פיין, אונז האלטן דא דף קס"ז עמוד ב', היינט איז מיין טאטע'ס צוואנציגסטע יארצייט, עס איז דער לימוד וועט זיין פארשטייט זיך לעילוי נשמתו, דער לימוד יעדן טאג בעצם איז לעילוי נשמתו, רבי אליעזר בן רבי אליהו יהושע, איז לאמיר גיין די גמרא. אונז האלטן דא, ווי האלטן אונז? אונטן. קס"ז עמוד ב' אונטן, ההוא תברא, ס'איז געווען א שובר. דהוה חתים עליה רבי ירמיה בר אבא. איז ירמיה בר אבא, רבי ירמיה בר אבא געווען א עד אויף א שובר. וואס איז א שובר? א שובר איז א receipt. so ווען איינער צאלט א חוב, primarily א שובר איז ווען נארמאל, ווען א מאן צאלט כתובה, right ווען א מאן געט א גט זיין ווייב דארף ער צאלן כתובה. איז ווען זי האט א גט למשל, זי קומט צו בית דין זי נעמט ארויס א גט, איז אדער זי האט איר actual כתובה, איז נעמט זי דאס אין בית דין און זי זאגט okay איך וויל געלט, זאגט די מאן, okay איז די מאן צאלט, איז די מאן צאלט איז וואס קענסטו מאכן, איז אדער נעמט מען צוריק די כתובה, דאס גייט בית דין נארמאל טון, אבער אויב די פרוי האט לכתחילה נישט געהאט די כתובה, און זי האט נאר א גט, איז דעמאלטס קען מען נישט אוועק נעמען די גט פון די פרוי ווייל זי דארף נאך חתונה האבן מיט די גט, so דעמאלטס איז איז די מאן דארף בעצם נישט צאלן ווי לאנג די פרוי גיבט אים א receipt אז ער האט געצאלט, דאס הייסט א שובר. so ס'איז געווען א שובר וואס רבי ירמיה בר אבא איז געווען א עד אויף דעם, אתא לקמיה ההיא איתתא, ס'איז געקומען א פרוי, אמרה ליה לאו אנא הואי. איז איז וואס געשעט דא איז אזוי, דער מאן, דער מאן, א פרוי נעמט איר מאן און איר עקס אין דין תורה, און מ'האט יעצט אנגעהויבן חזקי, א פרוי נעמט איר עקס אין דין תורה, צאל מיך כתובה, זאגט ער, איך האב שוין געצאלט און איך האב א receipt, ער נעמט ארויס א receipt. און רבי ירמי' בר אבא דער גרויסער רבי, ער איז געחתמ'עט אלס עד אויף די שובר. זאגט די פרוי פארן פאר רבי ירמי' בר אבא, רבי לעבן, דאס איז נישט מיך, דו האסט בכלל נישט פאר מיך געשריבן די שובר, דא הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה. די פרוי איז די וואס בעצם שרייבט לכתחילה די שובר, meaning זי גייט שרייבן די שובר, און זי זאגט פאר רבי ירמי' בר אבא, איך האב קיינמאל נישט געשריבן די שובר, דאס איז נישט מיין שובר. זאגט רבי ירמי' בר אבא, איך וועל דיר זאגן די אמת, איך האב אויך אזוי געהאלטן, ווען דו האסט דא אריינגע walk ט און מ'האט דא דאס, און איך האב דיך געזען, איך האב דיך נישט דערקענט, עס איז נישט, it didn't look right, איך געדענק חתמ'ן אויף די שטר, און איך געדענק דיך, I never saw you in my life. איז דאס איז די שאלה וואס טוט מען דא, ווייל בעצם לאמיר זאגן ווען דו זעסט א מעשה, און דו זאגסט די בית דין א מעשה כמי שהיה כך היה, דו קענסט מארגן צוריק ציען פון די מעשה, הגדת עדות, די הלכה איז, it's in the books, אין די books, דא איז דא א רחל בת משה, וואס איז געווען חתונה מיט א יעקב בן ראובן, און וואס דו גייסט זאגן ס'איז נישט דיך, וויאזוי האט ער די שובר, ס'איז א מאדנע מעשה, right? רבי ירמי' בר אבא, ס'איז א פראבלעם די מעשה. לאמיר זען. איז אמר, זאגט רבי ירמי' בר אבא, אנא נמי אמרי ליה, איך האב געזאגט פאר די עדות, לאו היא, ס'זעט מיר נישט אויס אז דאס איז די פרוי. ואמרי לי, און זיי האבן מיר געזאגט, מאי קשיא דקשה לה, זי איז געווארן אלט, ובגר לה קלה, און איר קול איז געווארן אביסל אנדערש. meaning פארוואס זאגסטו עס איז אנדערש? ווייל זי זעט אויס אביסל אנדערש, זי sound ט אביסל אנדערש, בסדר, דאס געשעט מיט עידזש. so די עדים האבן מיר געזאגט אזוי, okay, איך גיי זיך נישט טענה'ן מיט יעדעם איינעם, דא איז דא א שטר פאר מענטש, איך בין עפעס נישט די וועלט'ס מבין דא אין דעם ענין, אבער עס האט מיך אויסגעזען אז עס איז נישט דיך. אמר אביי, אף על גב דאמור רבנן כיוון שהגיד שובר חשוב אינו חוזר ומגיד, אבער צימרא מרבנן לאו אוכל למדק. meaning אז אפילו רבי ירמי' בר אבא האט מודה געווען צו די עדים initially אז okay מסתם איז עס די פרוי זי איז עלטער געווארן אביסל און זי קול האט זיך געטוישט אביסל אבער בעצם ס'הייסט נישט אז ער האט מקיים געווען זיין אייגענע חתימה אויף די שטר און ער האט געגעבן הסכמה אז דאס איז די פרוי. פארוואס? ווייל צימרא מרבנן נישט קיין מבין אין די ענינים און ממילא איז זיין gut feeling געווען גערעכט און און ממילא איז איז די הלכה איז אז אז רבי ירמי' בר אבא מעג צוריק ציען פון די ערשטע הסכמה וואס ער האט געגעבן. ההוא תברא דהוה חתים עליה רבי ירמי' בר אבא. אמרה ליה לאו אנא הואי. די זעלבע מעשה. אז קומען א שובר און די פרוי זאגט פאר רבי ירמי' בר אבא עס איז נישט געווען מיך. אמר לה עוברה אנת הוית. נע נע נע. דאס איז געווען דיך. never mistaken, דו קענסט מיך נישט איינרעדן, איך קען נישט פארגעסן יענע טאג אין מיין לעבן, דו ביסט אריינגעקומען א קלאפ אריינגעקומען, איך ווייס whatever, ניין נישט דאס האט ער געזאגט, אבער meaning רבי ירמי' רבי זאגט I definitely איך האב נישט no shadow of doubt אז ס'איז געווען דיך. אמר אביי אף על גב דציוה מרבנן לברכי למידק, א תלמיד חכם דאס איז נישט זיין ענין ווי ער איז דא משקיע, אבער כיון דדק דק, if he made it his point to check it out, איז אויב אזוי קען מען אים גלייבן און that's it, מ'קען זיך שטיין און זאגן אוי די רבי ירמי' רבי א יאר צוריק איז געווען די באקאנטע דין תורה וואס ס'איז געקומען א פרוי און האט געזאגט די ווייסט נישט, די ווייסט יא, די ווייסט נישט, האט צוריק געצויגן האט זי גע flip flop ט, און אביי האט געזאגט אז אז ציוה מרבנן האט א רעכט צו flip flop ן, און דא פונקטליך עפעס ביסטו געווארן א מבין. ניין ניין זאגט אביי ניין, אויב ער if he made it his business צו וויסן וועם ער חתמ'ט דאס, כיון דדק דק. אמר אביי ציוה מרבנן דאזיל לקדושי איתתא. א תלמיד חכם וואס גייט חתונה האבן, נדבר עם הארץ בהדיה דילמא מחלפי לה מיניה, איז זאגט ער אז יעדער ציוה מרבנן האט זיך א גוטע חבר עם הארץ, און ממילא דו האסט געגאנגען צום חופה, דו האסט מקדש געווען דיין כלה א יאר צוריק, דו געדענקסט נישט ווי די כלה זעט אויס, דו האסט נישט גערעדט מיט איר א יאר צייט, אבער די עם הארץ ווייסט פונקטליך ווי זי זעט אויס, און ממילא דו דארפסט מיטברענגען די עם הארץ זאל וויסן אויב מען געט דיך די ריכטיגע כלה אדער מען פארטוישט איר מיט א צווייטן. און ממילא דער wingman דארף מען האבן, זאג איז די wingman וואס מ'דארף אייביג האבן, מאך זיכער מיטצונעמען דעם wingman ווייל ער איז דאך וויכטיג דא צוקומען צו די זאך, פיין. יעצט גייען מיר צוריק צו אונזער משנה, אין די משנה איז געשטאנען א גאנצע אריכות יעדע מין שטר, ווער צאלט פאר וועלכע שטר, סאו ס'דא ווער האט א רעכט צו שרייבן אן דער אנדערע, סאו איז נארמאל די כלל איז געווען דער וואס איז at a disadvantage פון דער שטר בדרך כלל, ער קען שרייבן ער ער האט א רעכט צו שרייבן אן די אנדערע party און און באצאלט נארמאל איז פארקערט די prime beneficiary פון די דאקומענט לכאורה דארף צאלן. טראכט אריין. meaning ווייל ווייל די logic זאגט איך דארף נישט די שטר דו האסט געוואלט די שטר לחם תאמר שלום דו ווילסט די שטר איז צאל פאר די שטר. לאמיר זען אינעווייניג זאגט די גמרא אזוי. כותבין שטר ללוה אף על פי שאין מלוה עמו. דארט האלט מען? ניין, I'm sorry. והבעל נושא שכר, מאי טעמא? פארוואס דארף דער מאן צאלן פאר א גט? פארוואס דארף דער מאן צאלן פאר א גט? אפשר זאל די פרוי צאלן פאר די גט? איז די שאלה דא ווער איז די prime beneficiary פון א גט? איז די אמת איז די פרוי. ווייל די מאן, די מאן דארף נישט קיין גט חתונה צו האבן. hashtag free whoever די נייע דאס איז, יא? meaning, מ'דארף. די prime beneficiary פון א גט איז די פרוי, ווייל זי קען נישט חתונה מיט אים, איז פארוואס דארף די מאן צאלן פאר די גט? ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע מעשה. גמרא מאי טעמא דאמר קרא וכתב ונתן. אז שטייט וכתב ונתן אז די אזוי ווי די מאן איז דער וואס דארף זיין די נתן, אזוי אויך דארף ער זיין די וכתב. און ממילא איז די וכתב מיינט אדער ער אדער די סופר נישט קיין נפקא מינה. איז די תורה זאגט אז די מאן וואס ער איז דער וואס איז ער איז דער וואס איז אין די position פון געבן א גט, ער האט א חיוב פון געבן נאר ער קען געבן א גט, נאר ער דארף שרייבן. ממילא די שרייבן דארף זיין דורך די מאן. והאידנא דלא עבדינן הכי, פארוואס טוען אונז היינט נישט אזוי? זאגט די גמרא שדירה מנה אשה כי היכי דלא לישייב. פארוואס וועט זיין א מאן וואס זוכט א תירוץ נישט צו שרייבן א גט, און בכלל ס'וועט נעמען צייט, א פרוי נעבעך ווארט אן עגונה, זי ווארט צוגעבינדענערהייט, ס'איז א גיהנום פון א זאך, און די פרוי פרעגט, זי שיקט פרעגן דעם מאן יעדן טאג, פארוואס געסט מיך נישט געלט, פארוואס געסט מיך נישט געלט, פארוואס געסט מיך נישט קיין געלט? זאגט ער, איך האב נישט קיין געלט. יעצט זי האט א פראבלעם, ווייל וכתב ונתן, און זי קען נישט צאלן פאר דעם. האבן חזל געמאכט א תקנה זי זאל קענען צאלן. פארוואס? משום תקנת עגונה זאל זי קענען צאלן. יא. קודם שטייט לוה פשע מלוה עמו. און די לוה צאלט פאר די פאר די שטר. דאס איז זאגט די גמרא פשיטא, כ'מיין דאס דארף מען אפילו נישט זאגן. די מלווה זוכט דא נישט צו בארגן קיין געלט, די מלווה האט absolutely גארנישט דערפון אז צו פארבארגן קיין געלט, ער טאר נישט האבן עפעס דערפון, אויב ער האט עפעס דערפון איז א פראבלעם. איז אויב אזוי וואס נישט נאר איך טו דיך א מצוה איך פארבארג דיך מיין cash וואס איך קען לאזן זיצן אין די stock market, נישט נאר דעם, איך דארף נאך צאלן אויכעט פאר די סופר, זיכער נישט, די גמרא איז נישט גאווערמענט פאר דעם. וואס? אונז רעדן דאך שוין רשעים. די גמרא לא צריכא בעיסקא. אז מען רעדט ווי ס' ווי מען רעדט נישט ממש פון א loan א loan. מען רעדט פון א loan וואס א שטיקל loan איז א שטיקל די ביזנעס deal. דאס האט מען געזען אז אין נשך. דאס איז א עסקה וואס דאס איז מחצה הלוואה מחצה פקדון. און meaning ס'איז דא בעצם א interest פאר די מלווה אויכעט אין דעם. ער האט potential business interest דא. אפילו אויך היות די primary ענין דא איז א לוה, איז א הלוואה, דארף די לוה צאלן דערפאר. זאגט די גמרא, כותבין שטר למוכר אף על פי שאין לוקח עמו. ס'איז ווידער פשיטא. די לוקח, again, מ'רעדט דא וועגן די וכו' אייביג. מען רעדט דא וועגן אז די לוקח איז דער וואס צאלט. זאגט די גמרא פארשטייט זיך. ווער האט דא ריווח יעצט פון די נייע deed, פון די deed, פון די title, whatever דו ווילסט דא טון, אין די contract, די לוקח ער זוכט דא צו קויפן הויז, יעצט אוודאי די מוכר באקומט געלט, אבער דאס איז נישט וואס, קיינער גייט נישט דא אריבער גיין און זאגן אה, ראובן האט פארקויפט זיין הויז, מען זאגט נישט אזוי, מען זאגט שמעון האט דא געקויפט א נייע הויז, ווייל ער איז דער prime beneficiary, ער האט דא באקומען א נייע הויז, יעצט יענער באקומען cash, יא שכוח, אבער יעדע transaction האט איינער באקומען עפעס און די אנדערע האט געגעבן עפעס, אבער די primary beneficiary דאס איז איינער האט געקויפט א נייע הויז, אין די document, ווער האט מרוויח געווען פון די document? Let's put it that way. מרוויח געווען פון די document דער לוקח, ער האט א נייע הויז, איז אויב אזוי איז פארוואס איז דארפסטו מיך בכלל זאגן אז דער לוקח צאלט, פשוט דער לוקח צאלט. מיר איז דא א חידוש, וואס איז די חידוש? לא צריך מאזניים מפני אירוסין. אמאל ווען איינער דארף פטור ווערן פון א שלעכטע piece of real estate וואס זיצט אים שוין 20 יאר אויף די אויפן קאפ און ער קען נישט פטור ווערן, ווען יעצט ענדליך איז ער פטור געווארן, איז די primary beneficiary די מוכר נישט דער לוקח, אפילו אויך דארף דער לוקח צאלן. אין כותבין שטרי אירוסין, דאס איז די די הסכם פון די מחותנים, נאר מדעת שניהם, זאגט די גמרא פשיטא, לא צריכא דאפילו ציבור מרובין ניחא ליה לחומי לקרובי, איז זאגט די גמרא אפילו איינער האט דא גענומען עפעס א באמבע איידעם, און דער איידעם גיבט מער, meaning די ס'איז די די שטר איז א אינטערעסע, איז די איז די אירוסין שרייבט מען מדעת וועם די חתן צאלט. די הלכה איז אז די חתן צאלט. איז די גמרא פארוואס דארף די חתן צאלן? יעצט אונז פארשטיי מיר פארוואס, ווייל דא רעדט מען פון די נדן, מען רעדט פון וואס די חתן גייט באקומען. זאגט די גמרא יא, אבער סוף כל סוף דא רעדט מען פון א תלמיד חכם וואס די שווער בעצם פארדינט סאך מער ווי די איידעם. די שווער דא באקומען א חשוב'ע איידעם. איז יעצט בעצם וואלסטו געטראכט אז די שווער דארף צאלן ווייל די שווער איז די beneficiary? ניין. קא משמע לן אז די איידעם דארף צאלן. אין כותבין שטרי אירוסין בקבלנות. נאר אין די אין די ארבעטארער צאלט. זאגט די גמרא פשיטא, ווייל די ארבעטארער איז דער וואס באקומט די terms מיט די contract, ס'איז זיין אינטערעסט אז ס'זאל זיין דא א מסודר'דיגע שטר וואס האט זיינע רעכטן אויף אזא אופן. זאגט די גמרא לא צריכא בבירה, אז מען רעדט דא אז ער גייט נישט גלייך ארבעטן, שכוח, אז מען גייט נישט דא גלייך, די פעלד גייט בלייבן ליידיג יעצט. און ממילא, און ממילא ער benefit גארנישט. פארוואס? ווייל די business deal דא איז אז די ארבעטארער באקומט וואס די פעלד גייט produce ן, למחצה לשליש לרביע. so לאמיר זאגן ער גייט באקומען למחצה. so fifty percent פון די production גייט פאר די ארבעטארער. יעצט זאגט די גמרא, זאגט די משנה אז די ארבעטארער צאלט פאר די document וואס שטעלט אוועק זיין רעכט, זאגט די גמרא פארשטייט זיך. זאגט די גמרא ניין. די ערשטע יאר אבער בלייבט עס ליידיג. so די production איז א גרויסע zero. ס'איז דא אסאך ארבעט אבער ס'איז נישטא קיין ריווח. אפילו אויך דארף ער עס צאלן. אין כותבין שטרי בוררין אלא מדעת שניהם. מאי שטרי בוררין? וואס מיינט שטרי בוררין? וואס מ'דארף האבן ביידע זייטן און ביידע צאלן? זאגט די גמרא, הכי תרגימא שטרי תעניתא. דאס איז די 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 record אין בית דין ווער האט געזאגט וועלכע טענות. רב ירמי' בר אבא אמר זה בורר לאחיו וזה בורר לאחיו. דאס איז ווען ס'איז דא א בית דין וואס יעדער איינער choose ט א דיין און ביידע אדער ביידע דיונים choose ן די דריטע, איז דאס הייסט א בית דין וואס זה בורר לאחיו וזה בורר לאחיו, איז דא documents וואס מ'דארף האבן פאר דעם, און דאס דארפן ביידע צאלן, און ביידע דארפן צוזאמען, מ'דארף עס דארף מען זיין מדעת שניהם, און ביידע דארפן equally צוטיילן די קאסט סיי פון די בית דין און סיי פון די meaning פון די שטר בית דין, פאר דיונים, דיונים טאר דאך נישט נעמען קיין געלט, כדי יעדער ווייסט דיונים נעמען נישט קיין געלט, אבער, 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 ניין, so, ס'איז נישט אזוי. דיונים מעגן נעמען געלט וועגן שכר בטלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. נישט פאר יעצט, לאמיר גיין ווייטער. אברהם מאיר, איז א סיסטעם, בית דין, נישט פאר יעצט. פיין. לימא, יעצט רבי שמעון בן גמליאל זאגט, לשניים כותבין, שניים, לזה בעצמו ולזה בעצמו. so, ס'איז נישט פשט מ'שרייבט איין שטר פאר ביידע, יעדער שרייבט פאר זיך. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, לימא, בכובע עמדת סדום קמיפלגי. וואס איז פשט אין די מחלוקת רבי שמעון און תנא קמא? תנא קמא seems to be saying אז יעדער צאלט אריין און מ'באקומט איין document און ביידע זענען זיך משתתף אין די קאסט. און רבי שמעון זאגט ניין, everyone pays for their own, און יעדער באקומט זיין אייגענע. זאגט די גמרא וואס איז די מחלוקת? בכובע עמדת סדום קמיפלגי, מר סבר בכובע עמדת סדום, מר סבר לא, אין כובע עמדת סדום. Meaning ס'sound ווי פשט אזוי. ס'sound ווי די תנא קמא זאגט אז ביידע צאלן און ביידע באקומען איין שטר, און רבי שמעון בן גמליאל זאגט איך דארף נישט צאלן פאר דיך, וואס דארף איך צאלן פאר דיין שטר? איך צאל פאר מיך, דו צאל פאר דיך. די שאלה איז צו די מהלך פון שלי שלי און שלך שלך אז איך meaning וואס גייט דיך אן? איך האב אמאל געהערט פון א פון א אלטע גאליציאנע איד, האט ער מיר געזאגט וואס איז די יסוד פון א גאליציאנע איד? יעצט חלילה אונז מיינען מיר נישט offend ען any גאליציאנע אידן חלילה, אבער אזוי האט מיך א גאליציאנע איד געזאגט, so קען מען עס נאכזאגן, האט ער געזאגט אז ער זיצט האט א גרויסן שערעם און ס'גייט א רעגן, און ער זיצט אינעם רעגן און ער טראכט, דארף איך עפענען דעם שערעם, דעם שערעם לעבן מיר, ער טוט דאך אויך טרוקן זיין, איצט, ווארט, ער האט דאך נישט געצאלט פאר דעם שערעם, ווי קען ער זיין טרוקן? ווי גייט ער זיצן אין די רעגן? אזוי האט ער מיך מגדיר געווען די זאך. די עיקר יסוד איז, ווי קען זיין אז איך האב געצאלט פאר עפעס און דו זאלסט מרוויח זיין, און דו האסט גארנישט געטון פאר דעם, דו גייסט סתם זיצן טרוקן, פארוואס האב איך געדארפט צאלן אז דו זאלסט זיצן טרוקן? דאס דאס זעט עס מגדיר. על כל פנים, איז דאס איז שלי שלי שלך שלך, וואס יש אומרים אין פרק אבות אז דאס איז מידת סדום. יעצט זעט אויס די מחלוקת דא איז אז דער מענטש וויל זאגן איך וויל נישט משתתף זיין מיט דיך אין די שטר, איי איז די זעלבע געלט, וואס גייט דיך אן, איך מיין וואס איז א גרויסע נפקא מינה, וואס איז א נפקא מינה צו דו האסט צו צו יעדער צאלט הונדערט דאלער און מען באקומט איין דאקומענט וואס האט אלעס מסודר, וואס אדער יעדער איינער האט א דאקומענט וואס שטייט נאר זיין זייט פון די מעשה, וואס גייט דיך אן? וואס גייט דיך אן צו זעלבע, פארוואס דארפסטו נעמען דיין שטר און געבן זאל זיין די זעלבע זאך. זאגט די גמרא, לימא כופין אמידת סדום קמיפלגי, מר סבר תנא קמא כופין, און וועגן דעם שרייבט מען ביידע צאלן און מען שרייבט איין שטר, מר סבר לא אין כופין. און וועגן דעם קען ער שרייבן פאר זיך. זאגט די גמרא לא, כולי עלמא כופין אמידת סדום, והכי טעמא דרבי שמעון בן גמליאל, דאמר ליה, אז ס'איז נישט מידת סדום דא, פארוואס לא ניחא לתיהוי זכותך גבי זכותי, דדמי צלול כארבע ארבע, כאריה ארבע, אז ער זאגט, דא קומט נישט אריין מידת סדום. איך זוך נישט אז מיינע טענות זאלן זיצן ביי דיך אינדערהיים, ווייל דו ביסט א גראבן crook, און דו וועסט יעדן טאג איבערליינען מיינע טענות, און דו וועסט דא דרייען און דרייען און דרייען ביז ס'וועט מיר שוין נישט טויגן. איז איך וויל האבן וואס בית דין האט מיר געזאגט פאר מיינע טענות, דיינע טענות געדענק איך גוט, עס איז מיר נישט וויכטיג צו האבן on paper, ס'איז שטותים anyway, און finish, that's it, איך דארף, איך זוך נישט צו זיצן מיינע זאכן ביי דיך אינדערהיים. פיין. ס'איז די הייליגע משנה. מי שפרע מקצת חובו והשליש את שטרו. ס'איז דא איינער געצאלט מקצת חובו, און ער האט און ער האט משליש געווען זיין שטר, so וואס גייט דא איז אזוי, איך בין שולדיג פאר חזקי טויזנט דאלער, יעצט יעצט חזקי כ'האב אים געגעבן 500, כ'האב נישט די גאנצע טויזנט, כ'האב אים געצאלט 500, יעצט איז דא א גרויסע פראבלעם, וואס טוט מען מיט די שטר? ווייל די שטר שטייט אים שולדיג טויזנט, יעצט ער קען מיך עס נישט צוריק געבן, ווייל דעמאלטס גיי איך שוין נישט צאלן, איך גיי עס אים נישט לאזן האלטן, ווייל דעמאלטס גייט ער זיין א גנב, און וואס טוט מען? גייט ער געבן די שטר פאר ארי, און ער אים גייט מען trust ן, און די הסכם איז אזוי, חזקי זאגט אים אז ווען איך געב 500 דאלער קען ער מיך צוריק געבן די שטר. דאס איז די הסכם. יעצט איך וויל ווייזן ווי אין די זאך איך בין און איך וויל יעדער מאכן פילן גוט, זאג איך פאר ארי אז אויב ביז 30 טעג ברענג איך נישט די נעקסטע 500 דאלער, קענסטו צוריק געבן די שטר פאר חזקי. דהיינו, אז ער קען מאנען טויזנט דאלער. און וואס איז געשען? Predictably וואס איז געשען? ריבית. וואס איז דא געשען? Predictably? אוודאי בין איך נישט געקומען. וואס בין איך געקומען? ערשטנס ווייל אויב איך בין געקומען איז נישטא קיין מעשה. און צווייטנס ווייל איינער וואס רעדט אזוי בדרך כלל האט נישט. איז וואס איז געשען? מי שפרע מקצת חובו והשליש את שטרו, מען האט געלייגט די שטר אין א escrow, ואמר לו, און ער האט געזאגט פאר די שליש, אם לא אתן לך מקמת של ועד יום פלוני תן לו שטרו, הגיע הזמן ולא נתן, איז רבי יוסי אומר יתן, רבי יהודה אומר לא יתן. רבי יוסי זאגט מען זאל טאקע, ער זאל אזוי טון, אזוי ווי איך האב אים געזאגט, איז ארי קען געבן, רבי יהודה זאגט אז נישט. זאג מיר מאי קמיפלגי, רבי יוסי אומר אסמכתא קניא, רבי יוסי אומר אסמכתא לא קניא. ס'איז די שאלה דא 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 אסמכתא. יא, דאס איז די גאנצע, פארוואס? ווייל די יסוד פון אסמכתא איז אז איך בין אזוי over confident אין וואס איך זאג, אז איך בין מסכים זיך אונטערצונעמען עפעס וואס איך האלט עכט נישט ביים צאלן, און איך האלט עס נישט ביים טון, נאר ווייל איך בין confident, און וועגן דעם זאג איך אז עכט האב איך נישט געמיינט צו געבן יעצט פאר פאר. By the way, ארי איז געווען גערעכט. דא איז דא א potential ריבית פראבלעם, איך האב עס נישט געכאפט ביז יעצט, ארי? דו ביסט, איך זאג, מען זעט די עידזש, די age difference, מען זעט עס. ווייל אין א certain sense, איך קויף אפ, פארוואס צאל איך, פארוואס געב איך מער געלט? ווייל איך פיל שלעכט I guess אז איך האב דיך נישט געקענט צאלן די צייט. ער קויפט אפ די דעט. ער קויפט זיך גארנישט, ער צאלט מער. נו פארוואס? דאס איז ריבית. דאס איז ריבית. איז אויך ריבית. אוודאי late fee ריבית. יעצט sure, ריבית דרבנן. אוודאי. יעצט איז דא א קנס, בקיצור מ'קען עס אויפסעטן אויף אופן וואס איז נישטא קיין ריבית. אבער באופן כללי דאס אז דו באקומסט געלט אין די שעה דאס איז ריבית. דאס איז, דאס הייסט אין די גמרא אגנתא. לאמיר גיין, לאמיר, האלא, רבותי אונז זעמיר אזוי אונטערשטעליג ס'איז צרות, לאמיר גיין, האלא. ביז, ביז ס'איז דא אכט, אוי וויי, שוין דא אכט. לאמיר גיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין. זאגט די גמרא אז. האלא, איז זאגט די גמרא, דאס איז די שאלה אסמכתא קניא. ווען איך האב געזאגט דאס פאר ארי האב איך עס געמיינט אדער איך האב עס נישט געמיינט? אוודאי האב איך עס נישט געמיינט, נאכאמאל, איך האב עס געמיינט, אבער איך האב זיך איינגערעדט אז איך האב די געלט, און און וועגן דעם איז דאס אסמכתא, אסמכתא לא קניא. זאגט די גמרא, און עס איז א מחלוקת רבי יהודה רבי יוסי אסמכתא קניא אדער נישט. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר רב, הלכה כרבי יוסי. כי אתא לקמיה דרבי אמי אמר ליה, וכי מאחר שרבי יוחנן למדני פעם ראשונה ושניה הלכה כרבי יוסי אני מה אעשה? איז פשט אזוי, רב און רבי יוחנן וואס בדרך כלל די הלכה איז ווי ביידע פון זיי, איז זאגן ביידע הלכה כרבי יוסי אז אסמכתא איז יא קניא, זאגט גמרא אבער ואין הלכה כרבי יוסי אסמכתא איז לא קניא. מען קען אביסל אריבערגיין די page אדער? פון יענע זייגער האט מען נאך א מינוט, לאמיר לערנען די משנה. מי שנמחק שטר חובו, איז ס'איז איינער וואס האט זיך אויסגעמעקט א שטר, און יעצט איז נישטא קיין שטר, עס האט זיך אויסגעמעקט. איז וואס זאל מען טון? ער האט עדים וואס האבן געזען די שטר מיט די חתימות, און זיי האבן געזען ווי ס'מעקט זיך אויס בטעות, meaning, זיי זענען אלע דא געווען, און ס'האט זיך אויסגעגאסן א קאווע אויף א שטר, און ביי יעדער האט געהאט געזען דא די שטר, so זיי קענען מעיד זיין exactly וואס איז געשטאנען, ווער די עדים זענען געווען, וויפיל געלט ס'איז געווען, אז ס'איז נישט געווען קיין פסילה אין די שטר, זיי זענען אלעס מעיד. איז דאס טוט מען, איז מי שנמחק שטר חובו מעמיד עליו עדים ובא לפני בית דין, ועושה לו קיום, איש פלוני בן פלוני נמחק שטרו ביום פלוני און פלוני פלוני עדים. תנו רבנן איזהו קיום פון אזא שטר, במותיב תלתא הוינן, אונז זעמיר געזעצן א בית דין דריי מענטשן, אני פלוני פלוני פלוני, הוציא פלוני בן פלוני שטר מחוק, יענער האט ארויסגענומען א שטר מיט א קאווע אויסגעמעקט אינגאנצן, לפנינו ביום פלוני פלוני, און יענע יענע טאג האט ער ארויסגענומען אזא שטר, און מ'האט געזען ס'איז געווען אויסגעמעקט בטעות, און פלוני פלוני עדיו, און ואם כתב בו איז, און אויב, זאגט די גמרא, אויב אונז טרעפט מען, אויב מ'קומט אין בית דין מיט אזא שטר, און ס'שטייט התקננו לעדות של העדים, אונז האבן אויסגעפארשט די original עדים פון די שטר, ונמצא עדותם מכוונת, ס'איז טאקע אזוי געווען, גובה, ואין צריך להביא ראיה. איז די צווייטע שטר, אויב ס'שטייט אזא לשון, אז אונז דיינים האבן מברר געווען די עדים פון די ערשטע שטר, און זיי האבן verified די גאנצע זאך, איז דאס serve ט ממש ווי די ערשטע שטר. ואם לאו, צריך להביא ראיה. אויב ס'שטייט נישט דער לשון, איז עס פראבלעמאט, meaning איז עס נישט גענוג, איז קען די צווייטע שטר נישט serve ן ממש אלס א substitute פון די ערשטע שטר, און מען גייט דארפן אליין מאכן investigation און נאכדעם קען זיין גייט יא האבן א שטיקל תוקף, איז די אויפטו דערפון איז אז גייט זיין יא זיין א שטיקל תוקף פון א פון א שטר וואס מען קען גובה זיין קרקעות, וואס? יא, יעצט, נקרע פסול. א שטר וואס איז צוריסן איז פסול. נתקרע, אויב ס'איז צוריסן בטעות, איז כשר. נמחק, אויב ס'איז אויסגעמעקט, או נטשטש, אדער ס'איז smudged, איז אם רשומו ניכר, אויב מ'קען נאך ליינען וואס איז דא געשען איז כשר. פיין, דאס איז די הלכה. זאג מיר היכי דמי נקרע היכי דמי נתקרע, וואס איז די חילוק פון נקרע און נתקרע? אמר רבי יהודה, נקרע קרע של בית דין, נתקרע קרע שאינו של בית דין. איז ס'ווענדט זיך צו אויב בית דין האט אויסגעמעקט די דאקומענט איז דעמאלטס איז פסול, ווייל פארוואס האט בית דין אויסגעמעקט די דאקומענט, אדער ווייל די דאקומענט איז פסול, אדער ווייל ס'איז מזויף, אדער ווייל ס'איז מ'האט שוין גובה געווען, whatever ס'איז, איז אויב בית דין האט עס אויסגעמעקט איז עס פסול און ממילא קענסטו נישט ברענגען צוויי עדים זאגן קוק עס איז צוריסן, ווייל אונז גיימיר זען בית דין האט עס צוריסן, אבער אויב ס'איז מעצמו איז דעמאלטס קען מען יא. היכי דמי קרע של בית דין, ווי אזוי ווייס איך? אמר רבי יהודה, מקום עדים ומקום הזמן ומקום התורף, אביי אמר שתי וערב. בית דין מאכט זיכער אז די שניט וואס זיי שניידן אריין אין א שטר, שניידט אדורך יעדע part פון די גאנצע שטר. און ממילא אויב ס'איז דא אזא שניט, ווייס איך אז בית דין האט עס געטון און ממילא אזא שטר איז garbage. אדער שתי וערב, אזוי מיט אזוי, און ממילא אויך I guess גייט אנקומען אין יעדע area פון די שטר. אויב ס'איז אין אזא אופן ווייס איך עס איז פון בית דין און ממילא די נעקסטע בית דין און די נעקסטע עדים טאר נישט איבערשרייבן ס'איז garbage. אבער אויב מ'זעט עס איז געווען בטעות, איז אויב ס'האט ביידע serial numbers technically, קענסטו עס צוריק לייגן scotch tape, ברענגען צוויי עדים און אוועק שטעלן אויף דעם און שרייבן א נייע שטר און עס מקיים זיין און קען.